Zoo na, tsoom me phooj ywg, hnub no mas huab cua zoo tiag tiag na. No ces kaj nrig li no pom roob hav zoo tiag tiag na tsoom me phooj ywg sawv daws nyob rau sab no ces los nag lawm tiag tiag na, roob hav zoo tiag tiag, pom tseeb tseeb tiag tiag. Los nag rau puag pem no ces tsaus tsaus li pem no na. Thaij sawv daws na, lub roob puag pem no yog lub roob pob zeb, muaj peb lub roob los nyob ua ke pem no na. Peb lub roob pem no siab tshaj plaws tab sis muaj ib lub siab tshaj plaws thiab. Ces los rau puag tim no tseeb tiag tiag na. Los rau ntawm qhov no ces pom tseeb tiag tiag, pom tej roob hav tej huab cua no zoo tiag tiag na. Ib no ib hnub zoo tiag tiag, huab cua kav zoo tiag tiag tsoom me phooj ywg sawv daws na. Pom na, leej twg nyob rau sab teb chaws no los lawv kuj paub na, leej twg nyob ho tsis tau pom teb chaws no los saib na, lawv lub nroog ceeb xeem na. No puag nram no yog puag nram qhov tshav nyob hoom es nyob rov mus rau puag sab tim thaum yawg hlob yawg caij lub nyob hoom tawm no rau puag tim na. Muab tso no pom huab cua zoo heev na, es muab tso no rau nej tau saib na tsoom me phooj ywg sawv daws na. Lub puag saum no mas yog lub khaib thab ham na, siab tiag tiag thiab roob zoo nkauj tshaj plaws na tsoom me phooj ywg sawv daws na. Tsheb khiav yees li qhov nej pom no na, pom tsheb khiv no xwb ntag na tsoom me phooj ywg na. Pom qhov no tseeb npaum li qhov nej pom no ntag na tsoom phooj ywg na. Hnub no mas thiaj txawj huab cua thiaj zoo heev na. Siab paug xwb ntag lauj. Muab thaij tsom no rau nej tau saib na tsoom me phooj ywg sawv daws, tus hlob rau tus yau, tus niam rau tus txiv, tus txiv rau tus kwv tus tij twg na. Los muab tsom tsom no nej sawv daws nyob zoo, lawv daim clip mam li qab thaij tsom rau no nej tau saib. Sawv daws nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws.